Setelah sari kaham tini sini kamio mela wngwi tongo o mela o ang thanan bagwi tiyar wngjak waisa banthayako tini no puila mela thangnaini nai tongo naitongni norok choya karwi nuknai mela o sogui khe mela gana o sokpaikha sokpaiti mela gana o tei 5 minute gana sogui mela o. Oma kita jalse. Tabung no phai sokpai drop melao borok asok bangthayako samurok ayang senglainani nai tongo samurok naimanai aro rwsapnai rok phai sokpaijak tai Puska.